Hi guys, norokno tabuk phunuknai chini oro aswk khe muya kwbang kwbang phai tulaikha, norok nai tongdi. Nahanai je bwswk kwbangma phai tukha, scooty cover rok bai se waisano khaui tuna nangsio, hwnkhe bag o bo aswk kupulung khe da phai tongmani chini baksa chini jaiti rokno baksa bagwi kai phaibaikha, naising naidi. Hwnkhe aswk kwbangma khe phai tukha, norokno phunuknai khengwi. Norok bo nukhe uanajaknai, aswk muya kwbangma bahai khe chabainai hinwi norok bo uanajaknai. Abono kwbang kwbang khe chanai, chaya bo baluk kha bwla muya bo chaya baluk laisukha. Hwnkhe ba duijon duijon khaidi tabuk kari laina nangsio. Nai naigedi. Aswk je muya kwbang kwbang khe phai tulaikha, jotono muya bo ayang bo jotono kotor kotor mangno nai naidi, bwswk kwbangma khe phai tukha, wow, toto baimani muya, baba. Hwnkhe muya khuklai tongo. Muya khuklai tongo. Muya khuklai tongo. Bwswk kothok kai songcha nokno phunuknai muya undri chanai je sak mai chaya jat muya simi chanai. Phunuknai norokno choyaui norok nai tongdi. Tabuk khai norokno phunuknai muya boksai rikha thaba o. Tabuk kutukya kho, tak se boksa dorop kho. Norokno phunuknai. Aswk de kotorma o kupulung khai khai rikha. Teisa kesep thangnai songte songte. Muya awandrok waisano kutuk suka. Abo hwnkhe awandrok ri paikha, berma som moso. Awan guri rok ri paikha. Kari sinai. Hai phano mo. Twi nuk phano, phol phol hai nuk phano ekdom top top se wng tongo. Kari sinai. Tabuk khai songwi akani munkha, kari tubukha, swngmar, wow, bosok mang pura. Songwi akam tubukha, munkha, tubui musui chakhai mai chasinai.